Үс күннээх илиинэн үлэҕэ күрэхтэһии Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр буолла. Саха ыччатын тыа сиригэр уруккута от шоу бырайыак быйыл Аммалар ыҥырыыларынан Абаҕатааҕы Строд аатынан Илгэ бааһынай хаһаайыстыба баһылаан олорор Дьаам диэн сайылыгар ыытылынна. Уопсайа тоҕус хамаанда илин-кэлин түһүстэ. Солуур оргутуутун, ынах ыаһынын, оту охсуу уонна канаат тардыһыы түмүгүнэн Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин хамаандата бастакы миэстэҕэ тахсан 70 тыһыынча солкуобайы уу харчынан наҕараадаланнылар. Иккис миэстэҕэ Горнай улууһун хамаандата таҕыста. Кинилэр уопуттаах отчуттар, от шоу үс төгүллээх чөмпүйүөннэрэ. Итиэннэ үһүс миэстэ күрэхтэһии хаһаайыттарыгар Абаҕа нэһилиэгин Дьөгүөрүскэ сиэттэрэ хамаандаҕа тигистэ. Ура эдэр саас ыытар проега уопсай ис хоһооно дьон санаатын түмэр уонна бу биһиги тыа сиригэр олорор ыччаттар үлэлэрин, олохторун, санааларын, олоххо сыалларын көрдөрөрө бу мин саныырбар уонна онно итэҕэйэбин хас биирдиибитигэр туһалаах уонна ис хоһоонноох. Өрүүтүн биһиги бииргэ буола сатыырбыт, биир санаанан олорорбут, санаабытын түмсэрбит, санаабыт атастаһарбыт бу проекка ыччат холобура бу Абаҕа дьаам хайлыгар кэлбитигэр дьаам олохтоохторугар төһөлөөх үөрүү санаата ыалдьыт кэлбитигэр бу биһиги түөрт улууспутуттан сэттэ хамаанда холобура хас да улуустан холобура нэһилиэк хамаандалара кэлэн тураллар ЯГСХ хамаандата биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын министерствотын хамаандата кэлбитэ бу проекка дьон интэриэһэ улаатан иһэрин бу проекка биһиги дьон санаатын түмэрбит ис хоһооно дьоҥҥо интэриэһинэйин дьоҥҥо суолталаах буоларын бигэргэтэр Онон холобура бу бүгүҥҥү күөх дуолга Амма хочотугар кэлэммит кэлбит ыччаты кытта кэпсиһэн, алтаһан, биһиги республика олохтоохторо барытыгар кинилэр санааларын, кинилэр инники олоххо сыалларын, соруктарын уонна бэйэлэрин олохторун тобулбут суолларыгар бу биһиги Саха сирин сайдыыта онно көстөр, биһиги инники кэскилбит бу бүгүн кэлэн турар диэн эрэниэхпин баҕарабын. Балаһыанньа быһыытынан уопсай түмүккэ оту субуулааһын, мунньуу, кэбиһии түһүмэхтэрэ буолуохтаахтар этилэр. Ардах бэһэйдээн оту охсууга балаһыанньаны уларытан, хамаандаттан икки саамай иҥиирдээх уолаттар күрэхтэстилэр. Манна былырыыҥҥы чөмпүйүөннэр Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгиттэн сылдьар бырааттыы Васильевтар уонна Окороковтар дьиэ кэргэннэрин хомуур хамаандата иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Уолаттар бэриллибит сири чаас ордугунан охсон кэбистилэр. Бу былырыын Таатта уута Республиканскай. Онно көрдөспүтэ. Иккис буолбутум. Онно бу манна кэлэн хадда бэлэмэ хоппононно ыараханы көрдүм. Хотугун ытыы уонна туох бэҕэ хыстыҥнаах буолуохтаах хотугу. Хотугу хотугун сыһыахха наада бэҕэ. Бэҕэ тутанна. Оту охсуу кэнниттэн аны кыргыттар ынаҕы ыаһыҥҥа күрэхтэстилэр. Маныаха Илгэ кэпэрэтиип титиигэр тоҕус ынаҕы кэчигирэтэн, кыаһылаан, үс мүнүүтэ иһигэр ким төһө лиитэрэ үүтү ыабытынан түмүк таһаардыбыт. Күрэхтэһээччи кыргыттар ынахтары сэрэбиэй быһыытынан таллылар. Сатаҕай хамаандатын кыыһа Варвара Васильева 4,6 лиитэрэ үүтү ыан, утарылаһааччы кыргыттарын ырааҕынан хааллартаата. Оттон киэһээ өттүгэр ыччат сынньана таарыйа уолаттар халбас харата хапсаҕайдаатылар, оттон кыргыттар мүһэ былдьастылар. Кутаа тула олорон саха эстрадатын биллэр ырыаһытын Алексей Потаповы кытта гитаранан уонна баянынан ыллаан үөрдүлэр-көттүлэр. Айылҕа чочуйбут оҕото буоламмын, орто дойдуга ыллары кэлбитим, кэрэни үөрүүнү баҕар сир баҕаттан. Аныгы ыччат өбүгэлэрбит төрүт дьарыгын умнуо суохтаах. Мас кыраабылы тиистээһини, бугулу наһыылкалааһыны, оту кэбиһиигэ түсчүт суолтатын, илии хотуурунан оту охсуу ньымаларын, хотуур таптайары, илиинэн ынах ыаһыны, онтон да атын билэллэрин, өйдүүллэрин туһугар сыыц күрэхтэһиини тэрийэбит. Махтал!